Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аҟәа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара ахьазгәаҭоу аҭыԥ даҭааит Урыстәыла аекономикатә қәҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач. Жәларбжьаратәи аспорттә еицлабрақәа БРИКС раԥхьатәи амш азы ҩыџьа ҳаспортсменцәа амедалқәа ргара рылшеит. Аиҿкаара ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа Аҟәа аиԥылара мҩаԥыргеит. Излацәажәоз азҵаарақәа Наала Чхинџьариа-ԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аппарат иҳаҩсыз ашықәсазтәи аусура аихшьаала ҟанаҵеит. Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә қәҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач даҭааит Аҟәа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара ахьазгәаҭоу аҭыԥ. Иара ицын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Ерик Ҳаҭхәа. Аихагылақәа хԥа змоу ахәышәтәырҭаҿы иҟалоит 65-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ. Ахәышәтәырҭа аргылара иазоужьуп 650 миллион мааҭ аԥара. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара азгәаҭоуп ареспубликатә хәышәтәырҭа авараҿы. Еизааигәоу ахыбрақәа ирыбзоураны уи хәыҷи дуи зегьы ҭыԥк аҿы амедицинатә цхыраара рыҭара алнаршалоит. Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит, аусурақәа шцо уажәы амашьына ргыларҭа ахьыҟоу аҭыԥ даҽаџьара аиагаразы. Анаҩс хара имгакәа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара иалагараны иҟоуп. Мы очень долго решали, где будет размещён этот комплекс. Разные варианты рассматривались, но по утверждению Министерства здравоохранения мы, в принципе, с коллегами из Российской Федерации тоже пришли к выводу, что идеальное место для размещения этого комплекса именно здесь. У нас лимит порядка 600 с лишним миллионов. У нас строительство должно длиться в течение 2 лет. Это один из ключевых объектов программы всей трёхлетки, то, что действительно дискуссии мы вели, и как организовать, скажем так, вот, улучшить оказание лечебной помощи детям Республики Абхазия с учётом старой больницы, с учётом того, что она должна продолжать функционировать, и где определить это место, и где найти дополнительные средства в тех лимитах, которые у нас есть. Но я очень рад, что эти вопросы решены, что они поддержаны правительством Российской Федерации, правительством Республики Абхазия. И мы буквально сейчас, вот коллеги говорят, что в считанные дни и начнутся строительные работы. И, конечно, мы все оптимисты, надеемся, что действительно за 25-й, за 26-й годы нам удастся поднять и обустроить новую современную детскую больницу, которая здесь вместе с республиканской больницей будет составлять такой целый медицинский кластер в городе. Мы будем вместе с коллегами очень стараться, чтобы этот объект в установленные сроки был завершён и введён в эксплуатацию. То, что этот медицинский кластер будет находиться на одной территории, и детское население, и взрослое население, и логистические пути. Всё делается для того, чтобы нашим гражданам и гостям, которые будут обращаться за медицинской помощью, было удобно, комфортно, всё было в одной локации, это очень важно. И пути подъезда, площадки для служебного транспорта, для машин скорой медицинской помощи. Мы понимаем, что в летние курортные сезоны в разы увеличивается нагрузка на лечебные учреждения республики. Мы неоднократно уже говорили о том, что мы готовимся к курортному сезону, и летние периоды, это июль, август, сентябрь, часть сентября, это пиковые нагрузки на наши лечебные учреждения. Поэтому, находясь здесь, мы сейчас видим, насколько всё правильно было спланировано. Огромное спасибо. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара азгәаҭоуп Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраарала 2023, 2025 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа аусура алагаразы аинвестициатә проект анагӡашьа ахылаԥшразы аусутә гәыԥ аилатәара мҩаԥысит аиҳабыра реилазаараҿы. Аилатәара иалахәыз ирзааҭгылеит аҳаиртә баӷәаза аусура аларгареи ахархәареи рызҵаарақәа. Уахь иаҵанакуеит Аԥсни Урыстәылеи аҳаиртә еимадара рыбжьаҵара, абаӷәаза афымца лашарала аиқәыршәара уҳәа убас егьырҭгьы. Аганқәа идырҵабыргит аусурақәа иарбоу аграфик инақәыршәаны рынагӡара ишаҿу. иаҿу. Аилацәажәара анхыркәшаха, уи иалахәыз абаӷәазаҿы аусурақәа рцашьа рбеит. 2023 шықәса рзы Гәдоуҭа араион аҿы иҟалаз амшцәгьа аԥхасҭа рнаҭеит анхацәа. Дара рыҩнқәа ареиҭашьақәыргылареи ахыб рықәҵареи рзы Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟнытә иоужьын 25 миллион мааҭ аԥара. Уи иабзоураны ахатәы ҩнқәа 37 ҩеихагылак иҟаз анхара ҩны иҿыцны ихыбын. Иара убас ҭыԥқәак рҟны аҩнқәа рхыб ԥсахын. Арҭ аусурақәа зегьы нанагӡеит Гәдоуҭатәи аремонт-ргыларатә усбарҭа. Иахьазы 6200 метра ԥшьыркца иахьаҵанакуа анхарҭақәа ҿыцны рхыб ԥсахуп. Жәларбжьаратәи аспорттә еицлабрақәа БРИКС раԥхьатәи амш азы ҩыџьа ҳаспортсменцәа амедалқәа ргара рылшеит. Асамбо аҿы аџьаз медал игеит Раҳман Напиџьев, убасгьы аџьаз медал иҽаԥсеитәит Урыстәыла зихьанҭоу атлетика аҟны иқәгылоз Елҟан Гәазаа. БРИКС аҩбатәи амш амҩаԥысшьа ҳаԥсуа спортсменцәа рхы зладырхәыз иарбан еицлабрақәоу уҳәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсны амилаҭтә команда аилазаара иаланы адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәу аԥсуа спортсменцәа реицлабрақәа аҩбатәи мшуп иахьа. Иҳәатәуп арҭ аицлабрақәа ишрылахәу аҭыԥҳацәагьы. Дара иџьбароу аҟазшьа аадырԥшуеит рықәгыларақәа раан. 62-ҩык аԥсуа спортсменцәа аицлабра дуқәа аҽрылархәразы Казань ақалақь рыҟазаареи, ргәы хыҭ-хыҭреи, рыгәҭынчымреи рыцыҩиршоит уахгьы-ҽынгьы аинформациа ҿыцқәа ирызҿлымҳау Аԥсны жәлар зегьы. Даара ҳаигәырӷьоит иара убра алахәылара ахьақәшәаз, иара Аԥснытәи афлаг аԥхьа икны ауаҩы дахьаацәырҵуа, ари даараӡа гәышьҭыхроуп аԥсуаа ҳзыҳәан. Ари, нас, аиааира дуӡӡа рзымгаргьы, иара иахьалахәу убра иахьрылагылоу абри ҳара ҳзын аиааира иаҩызоуп. Аманшәалара Анцәа ирзыҟаиҵаат, аиааирақәа Анцәа ирдиргаат. Иаха мацара аԥхьатәи амш азыҳәан иааира иаҿуп, иааиуеит хәыҷы-хәыҷла. Абзиақәагь ҟалозар акәхап. Аинформациатә ҭыжьымҭа шәахәаԥшуеит аԥсуа телехәаԥшраҿы? Ааи, ҳашԥахәамԥшуеи, ҳашԥахәамԥшуеи, ҳазыԥшуп ианыҟало ҳәа. Иалахәуп аԥсуаа, ҳахьӡ цеит, ажәлар амҩа ҳардырит ҳама. Ҳаӷацәагьы ахьымнеизгьы уи даараҵәҟьа амҩа сазгәаҳәоит, ижәдыруазаап, ауама. Аиааира акәӡам ус злоу, иалахәуп аԥсуаа. Ҳәынҭқарра дуӡӡақәа ахьыҟоу. Иҵегь ақәҿиара бзиақәа роуп аԥхьа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сыҳәоит, ауама. Аразы акәым, ахьырго аԥхьа Анцәа иҟаиҵааит. Адунеи аҳәынҭқаррақәа 90 инареиҳаны излахәу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа Аԥсны абираҟ шьҭыхны атәылақәа рпарад аартреи аицлабрақәа рыҽрылархәреи ҳаԥсадгьыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥши азы зеиӷьыҟам хҭыс дууп, патугьы ҳзақәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит ҳтәыла ауааԥсыра. Спортсменцәа рганахьала иаҳҳәозар, жәаҳәарада ари дара рзыҳәан иԥышәа дуӡӡоуп. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рспортсменцәа дареи реиндаҭларақәа ари ихьӡара бзиоуп, иара уи адагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ҳаӡбахә рбеит, ираҳаит. Ҳаспортсменцәа ракәзар ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, рхы бзиан иахьатәи аамҭа азыҳәангьы аарԥшра иаҿуп, аихьӡарақәагь ҳамоуп, ҳгәыӷуеит, иҵегь реихьӡарақәа еихарҳап ҳәа. Еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рзы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны имҩаԥысуеит аицлабрақәа. Аԥснытәи аспортсменцәа ашьыжь асааҭ 10 инаркны еиуеиԥшым аспорттә обиектқәа рыҟны имҩаԥысуа ԥшь-дисциплинак рҿы рхы ԥыршәоит. Актәи аицлабра аԥкьаҭ ду асразы адисциплина ауп. Араҟа аԥсуа ԥкьаҭасыҩцәа Асҭамыри Александри Кациаа, Андреи Делиниани хеиԥыларак мҩаԥыргоит. Арҭ аминуҭқәа рзы ахәмаррақәа цоит. Дара азыҟаиҵоит аԥкьаҭ ду асразы Аԥснытәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Саид Бибиа. Алҵшәақәа ртәы анаҩстәи аҭыжьымҭаҿы. Мы встречаемся с командой Азербайджана. Надеемся, что сегодня мы выступим намного лучше, чем вчера, так как в связи с тем, что у нас были перелёты, команда пока акклиматизируется, уже более вошли в форму. Надеемся, что сегодня мы победим и заработаем очки для нашей сборной. Сегодня играли две одиночки, одну пару. Одну одиночку выиграли, вторую проиграли. Дальше была вся надежда на пару. Вот, играли вот эти два молодых человека. Очень серьёзный бой был, напряжённый. В одном напряжённом моменте, чтобы подбодрить их, на абхазском начал говорить, мол, «Аԥсуаа ԥхьаҟа шәца, там, аиааира шәга». Тем не менее, сыграли со счётом 7-5, 6-2. К сожалению, не в нашу пользу, но зато достойная, красивая игра была. Аҩбатәи аицлабра ушу сандиа иазкуп. Уаҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылоит Давиди Леони Амҷаа, Милана Коваленкои. Иазгәаҭатәуп имҩаԥгаз аицлабраҿы Леон Амҷба иоуз ааха иахырҟьаны Урыстәыла аспортсмен иҟны дшаҵахаз. Урҭ азыҟаиҵоит Аԥсны Атаитәи абокс афедерациа аиҳабы Ҭемраз Гергьдаа. Ахԥатәи адисциплина асамбо ахырхарҭа иазкуп. Араҟа аԥсуа самбистцәа Саид Адлеибеи Мураҭ Арави дрывагыланы Аԥсны ахьӡала дықәгылеит Ирена Адлеиԥҳа. Желаю удачи всем спортсменам. Также сегодня будет выступать Адлейба Саид. Всем спасибо за поддержку, спасибо за такую возможность, которую предоставили. Ари аицлабра актәи ахәҭаҟны Ирена дзыцеиндаҭлоз Узбекистан ахаҭарнак еиҳа аԥыжәара аалырԥшит. Мураҭ Арав актәи аиԥылараҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Венесуела ахаҭарнак дииааиуеит 8:0 ҳәа. Убри алагьы ҳаԥсуа спортсмен Мураҭ Арав афинал аԥшьбарактәи ахәҭахьы дцәырҵуеит, аха араҟа Белоруссиатәи аспортсмен аԥыжәара игоит. Иара убасгьы иахьатәи аицлабрақәа рыҟны каратэ азы адисциплинала иқәгылеит Даниел Щербинеи Емзар Асланӡиеи, аҭыԥҳа Диана Романовеи. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсны акаратэ афедерациа аиҳабы Сергеи Демианов. Аицлабрақәа даара иџьбаран ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ Сергеи Демианов. Уи иажәақәа рыла, иқәгылоз аспортсменцәа даара азыҟаҵара ҳаракы змоу роуп. Каратэ адисциплина аҟны, ката хырхарҭала, ақәԥаратә уарҳал аҟны аԥсуа каратистка Диана Романова длеиндаҭлеит Китай ахаҭарнак. Ас еиԥш азыҟаҵара ҳаракы змоу аспортсменцәа рыцықәгылара шыцәгьазгьы, ҳаԥсуа спортсменка агәырҵҟәыл бзиа аалырԥшит. Ари аиԥылараҟны Китаитәи аспортсменка аԥыжәара лгоит. Соревнования на высшем уровне, спортсмены все сильные. Ну, проиграла призёрке. А так, конечно, очень масштабные соревнования. Все сильные спортсмены, все заряженные. Желаю всем спортсменам удачи. Жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа рлызцәақәа шәыдаагалоит есыҽнытәи аинформациатә ҭыжьымҭаҿы. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩа анапхгареи аусзуҩцәеи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны анаплакы иаҵанакуа аинфраструктура аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥыргахьоу аусурақәа маҷым. Уи ус шакәыз агәра ргеит ҳкорреспондентцәагьы. Аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟны аихамҩа аҭыԥ ҷыда аанызкыло стратегиатә хырхарҭоуп, атәыла аекономикаҿы иара азы иамоу алшарақәагьы маҷым. Ус иҟоуп ҳреспубликаҿгьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аихамҩа ахылаԥшра бзиа амоуп атәыла анапхгара рганахьала. Анаплакы иаҵанакуа аобиектқәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, имаҷым ахархәарахь ирҭоугьы. Ҳҭыхратә гәыԥ аусура ахы ацнаркит Очамчыратәи амшынтә баӷәаза аҟынтә. Арахь иаарго аидарақәа рхыԥхьаӡара акыр иахьырацәахаз азы ихымԥадатәны иқәгылеит азҵаара 350 метра зоура ыҟоу аихамҩа ҿыц ашьҭаҵаразы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари азҵаара аӡбара алыршан. Аидарақәа имаҷымкәа иаауа апорт ахь ицо ыҟоуп. Иҵегьы изгар зҭаххогьы рацәоуп, аиашазы. Нас убас ацәажәарақәа рҿы иҳаҳауеит. Убри азыҳәан ҳаргьы аихамҩа аусуцәа ҳус маншәалахара азыҳәан убраҵәҟьа, нас иҵегьы аҽарҭбаара аҭахны убас аҭагылазаашьа ҳбеит. Убри инақәыршәаны ацәаҳәа ҿыц ҟаҳҵеит, 350 метра, абри авагонқәа лаганы убра иаанҳажьума, иаанҿасума, нас атепловоз, алокомотив иҳамоу убра иакәшаны ашьҭаҟала, нас еиҭа игьежьны ицома, абри аусура маншәалахаратәы иаҭахыз атәы, нас абри ҳусура зырццакуа ала, уи иақәыршәаны, убри ацәаҳәа 350 метра ҿыц ҟаҵаны, астрелкақәа ҟаҵаны, рыҩџьаракгьы нас убас иҟаҵаны ҳалгеит. Аспециалистцәеи атехника ҷыдеи адгаланы, 500 метра иҟоу аихамҩатә цәаҳәа ҿыц ашьҭаҵара иаҿуп Драндатәи аихамҩатә аанҿасырҭаҿы. Аусурақәа рхыркәшара анаҩс адәыӷбақәа Аԥслымӡи Абӷанҷи араҟа икарыԥсартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. Аҭыԥ ҟаҵатәуп, ҩышьҭыхны, авагон ықәыргыланы, нас алиукқәа аартны, икаҳаԥсоуп. Убас ааигәа Очамчыра иҟоуп, аха уаагьы нас ихароуп, Гәдоуҭагьы иҳамоуп, аха уаагьы нас абра ааигәа иҟазымҵ азыҳәан, убригьы аус аманшәалара азыҳәа, аидара иаауа адкылара амырхара азыҳәан, абра Дранда иаҳаӡбеит, ажәытә иҟаз, абри ишьҭыхны иҟаз ацәаҳәа иҳамоу астанциа аҟны ишьақәыргыланы, ирыцқьаны ишахәҭоу еиԥш, бетон иҭарҭәаны, иахьақәуҵо, иахьақәухо, аидара хышьҭоуҵо аҭыԥ зегьы ӡбаны, абри ҳнапы ҳаркит, аусурақәа цоит. Аҟәатәи аихамҩатә вокзал ахыб ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Анаплакы ахарџьқәа рыла иаархәахьеит иахәҭоу амаҭәахәқәа зегьы. Леонид Ҟәыруа иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргылара ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс цәыббрамза нҵәаанӡа. Азыбжак хыб амаӡам. Иамаӡам, иԥганы иҟоуп аибашьра аахижьҭеи. Убри азыҳәан иҟаҳҵаз азыбжак ахыб, аҩбатәи ахыб азыбжак абыржәы аҟаҵара ҳалагеит. Аусуцәа аҿуп, итәоу ихәҭоу аматериалқәа азыбжак ааҳхәахьеит. Абыржәы, иаҳҳәап, убри ахыбра атәоума, нас авокзал зегьы хыбны иҟалоит. Ахыб аныҟала, агьырахьгьы зегьы хьчоуп ҳәа сгәы ус исыԥхьаӡоит. Убри ахыбра ҳанаалагалакгьы, абра ишаҳҳәахьоу еиԥш, уажәы аахижьҭеи зал ожидания ҳәа иахьашьҭоу аҵаҟа убри еиҿкааны, насгьы абра иакәыршаны аԥенџьырқәа иаҳҭақәаз фальшокна ҳәа ҳазышьҭақәоу иахьамам, еиҿкааны иахьамам, убарҭ амхны ахаҭақәа аԥенџьырқәа ҭаргыланы ишахәҭоу еиԥш, убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Анаплакы анапхгара аԥхьаҟагьы иазгәаҭаны ирымоу аусурақәа маҷым. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны аиҭашьақәыргылара мҩаԥыргараны иҟоуп Кәыдр аӡиас иху аихамҩатә цҳа аҟны. Иара иагу иабзоу Урыстәылантәи аспециалистцәа ааганы иҭырҵаахьеит. 30-тәи ашықәсқәа аахижьҭеи иҟаҵаны иҟоу ауп. Убри азыҳәан насгьы аӡы ихгылоуп, уи нас иаҳагьы аԥхасҭахаратәы ус иадыруеит. Шықәсы рацәагьы бжьы ҵит, насгьы иара акоррозиа ҳазшьҭоу абарҭ аусқәа, нас аибашьраангьы ааха иуит, убригьы гәаҳҭеит, абри опорная часть ҳәа иахьашьҭоу убри ибжәаны иҟоуп, нас абри аамҭалатәи еиԥш ишьақәыргыланы аныҟәаратә ҭагылазаашьа ыҟан. Абри ашықәс ҳазҭоу иаҭаху, иатәу, насгьы ақьаад услоума, егьысгьы материаллоума, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, убригьы абыржәы ааигәа ҳалагоит. Хара имгакәа иазгәаҭоуп Афон Ҿыцтәи адәыӷба аанҿасырҭа ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа рылагара. Иара убасгьы хара имгакәа аихамҩа амшын иахьыҵнаӡәӡәаауа хыџьара иҭадырҭәараны иҟоуп 200 ԥшьыркца метра абетонтә ҭӡы. Алиас Қорсаиа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиҿкаара аамҭазтәи аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа Аҟәа аиԥылара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын ареспублика егьырҭ аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәагьы. Излацәажәоз азҵаарақәа Нала Ашьхенџьыриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҿар рыда изыҟалом аҳәынҭқарра. Абри ахшыҩзцарала ихацыркын ауаажәларратә еиҿкаара аамҭазтәи аҳәынҭқарра аплатформахь иааԥхьаз ақәыԥшцәа ражәахәқәа. Ирылацәажәеит иахьазы иарбан ҭыԥу иааныркыло аҿар аҳәынҭқарра аргылараан. Ишьҭырхит ргәы иҵхоз азҵаарақәа. Иазхьаԥшит аҿар ажәа азин шрыҭалатәу ҳаамҭазы, избанзар 10 шықәса рышьҭахь дара шракәу аҳәынҭқарра аргылара знапы ианыло. Дара убасгьы иазгәарҭон аидеиақәа маҷымкәа ишрымоу, уи аҟны адгылара роур иҽеиднакыло аҳәынҭқарреи дареи. Аиԥылара иалахәын еиуеиԥшым аҿартә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, дара рықәгылараҿы ирацәан излацәажәоз атемақәа. Зегьы ирхаданы ҳәа ирыԥхьаӡаз аԥсуа бызшәа апроблема ауп. Статистикала игәаҳҭахьеит, убриаҟара имаҷны аԥсуа бызшәа, убриаҟара аӡра иаҿуп, уажәыҵәҟьа сгәы иаанагоит, имаҷхоит зынӡа, иалацәажәо, иӡыртә аҟынӡа иҟоуп. Ақыҭарақәа рҟан еиҳарак ицәажәоит, саргьы ақыҭа сааӡахьеит, ақыҭаҿы исызҳаит, ақыҭала аԥсуа бызшәа еиҳа иҟоуп. Иахьагьы аизараҟны абра санааи, са издыруан. Урысшәала абас ҳаидтәаланы, урысшәала ишымҩаԥаҳгоз абри зегьы аиҿкаара, аха уи шәа шәакәӡам изыхҟьо, уи ҳаргьы ҳахҟьоит, зегьы ҳахҟьоит, избанзар аԥсуа бызшәа даараӡа имаҷхеит, аиаша азыҳәан. Ҳара ҳҟан иахьа аусураҿы ҳаныҩналалак аԥсуа бызшәада ҳинститут аҿы аӡәгьы урысшәала иҳацәажәаӡом, избанзар уаҟа академикцәа, уаҟа апрофессорцәа зегьы ҳанрылатәоу ԥсышәала иҳацәажәоит, аԥсуа бызшәа ҳҳәоит, шәааи ҳаргьы, убри заҵәык ауп сара иахьа исҳәарц исҭаху. Аҵара анаҳҵоз ауниверситет аан, ҳцәырҵуан аԥсуаа аурыс бызшәала еицәажәон, Северный Кавказ, Дагестан, Чечня рхатәы бызшәала еицәажәон. Ԥхаҳшьома абри? Ҳара аҳәынҭқарра аҟын ҳбызшәа ҳдыруазароуп. Ахәыҷқәа аныхәыҷу дҳарҵароуп аԥсуа бызшәа. Са сгәаанагара абас иҟоуп. Аҳәынҭқарра аԥсуаа ҳҳәоит, аԥсуа бызшәала ҳцәажәаӡом. Абри агха ду ҳамоуп ҳара зегьы. Ирҳәеит, иахьынӡауала аҿар имҩаԥыргало аусмҩаԥгатәқәа ианамуӡах реиҳарак ԥсышәала имҩаԥысларц шырҭаху. Убасгьы иазааҭгылеит, даара ишыбзиахоз иахьа хәлаанӡа ҳхы иаҳархәо аҭелқәа ԥсышәала ицәажәо иҟаҵазар. Ирҳәоит, аҿар уи ҳаԥхьаҟа иҟоуп, аԥеиԥш ауп ҳәа. Аха сара сгәы иаанагоит, аҿар уи иахьоуп. Иахьатәи иҟаҳҵо аусқәа, иахьа ҳазҿу. Ара аԥсуа бызшәатәы ҳалацәажәон, убри атәы ҳҳәозар, ирацәоуп даараӡа иҟаҵоу аус аԥсуа бызшәа иазкны, афильмқәа роума, амультфильмқәа роума ахәыҷқәа рзы. Уи зегьы аҿиара амоуп, еихоит, еиҳа-еиҳа иазҳауеит, мультфильмқәа иаҳҳәап, ԥсышәала еиҭаргахьеит, аха дыҟазароуп аҭаацәараҿы ан ма аб, убри ахәыҷы изаҿазкуа, изырбо, дадзыртәало, дазыршьцыло убри. Ус сгәы иаанагоит. Аиҿкаара ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа гәҭакыс ирымоуп актуалра змоу атемақәа рцәыргара. Аиҿкаара аԥҵоижьҭеи шықәсыки бжаки ҵуеит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩыџьа ҳтәылауаа анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдырбалеит. Ашьаус хацыркуп. Шәахәаԥш апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Очередную оперативную разработку по выявлению фактов сбыта наркотических средств на территории Абхазии реализовали сотрудники ОКОН МВД. В общей сложности изъято более 180 подготовленных к реализации закладок с наркотическим средством метадон, общая масса которого составила порядка 80 грамм. Так, в результате проведения комплекса розыскных мероприятий в селе Псахара Гагрского района с поличным был задержан житель посёлка Колхида Тахтаджан Артур Аванесович, 1993 года рождения. При себе мужчина хранил пакет с заизолированными свёртками. Открыв полиэтиленовый пакет, внутри него мы обнаруживаем некие свёртки изолированные. Сейчас мы пересчитаем количество данных свёртков. Гражданин Тахтаджан, поясните нам, пожалуйста, что это за свёртки? Ну, вы сказали, что внутри них находится наркотическое вещество метадон. Каким образом они оказались у вас? Приобрёл. Для чего они вам нужны? Для распространения тайных закладок. То есть данные свёртки нужны вам для распространения так называемых тайных закладок? Да. А какую цель вы преследовали во время распространения этих тайных закладок? Вы на этом зарабатывали или? Денежное. Ещё раз, плохо понимаю. Денежное вознаграждение получали. В каком размере? 2000. 2000 рублей за что? За общую работу или? За одну, ну, за одну тайную закладку. За одну тайную закладку. В разрабатываемой оперативной информации ОКОН МВД по ранее установленному наркоканалу «Три туза» также фигурировал второй подозреваемый в сбытии наркотических средств, который был задержан в селе Колдахуара Гудаутского района. Барцыц Леван Алхасович, 1998 года рождения, сознался, что хранит запрещённые вещества в своём жилище и готов указать на тайное место. Впоследствии при осмотре нежилого строения по месту проживания задержанного последний выдал целлофановый свёрток, в котором содержались 114 заизолированных пакетов с порошкообразным веществом внутри, принадлежность которого к наркотическому средству метадон установлена в экспертно-криминалистическом центре МВД Абхазии. И просмотрим ещё. Поясните нам, пожалуйста, как и каким образом данные свёртки оказались у вас здесь в таком количестве, так изолированные, каким образом и для чего они вам нужны? Дали. Кто дал? Где дал? Здесь рядом. Где? Рядом с границей. Рядом с границей с российской стороны, нет, с нашей стороны? Фотку скинули, пошёл, поднял. То есть вы приобрели это в виде тайной закладки? Да. Да. Какую, за какое денежное средство вы всё это приобрели? За сколько денег? 200. 200 тысяч рублей. Во время, после того, как вы это приобрели, тоже было 114 свёртков или было больше, меньше? Было 114. 114. Почему вы решили приобрести такое некруглое число? Болею. Чем болеете? Хотел, травлюсь, болею. И все 114 свёртков для того, чтобы употреблять? Да. Несмотря на утверждение гражданина Барцыц, что данное наркотическое средство весом более 48,5 граммов он намерен употребить лично, установлено, что и ранее последний участвовал в реализации запрещённых веществ путём так называемых тайных закладок. Поясните мне, пожалуйста, вы знакомы с таким гражданином, как по имени Артур? Да. Это кто вам получается? Друг. Друг? Да. Давно с ним знакомы? Да. Если увидите гражданина Тахтаржан Артура, вы его узнаете? Да. В обязательном порядке в ходе оперативно-розыскных мероприятий было обследовано жилище ранее задержанного Тахтаджан Артура Аванесовича, где не было найдено запрещённых предметов и веществ. При этом подозреваемый указал на места, в которых он уже сделал закладки с наркотическим средством. Внимание, на земле у основания дерева лежит изолированный синей изолентой свёрток. Видно, граждане понятые? Во время производства тайных закладок вы были один или с кем-то? Один. Во время производства этих именно тайных закладок? Да. Я вас понял. Вообще вы говорили о том, что делали около 150 закладок. Все закладки вы делали один? Нет. А с кем делали? С Ливаном. Ещё раз? С Ливаном. Фамилия? Барцыц. В отношении гражданина Тахтаджан следственным отделом Управления внутренних дел по Гагрскому району возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного пунктом В частью 3 статьей 224 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Аналогичный состав преступления вменяется и гражданину Барцыц. Расследование уголовного дела в отношении последнего проводит следственный орган Гудаутского РОВД. Вышеназванные лица содержатся под стражей. Расследование продолжается. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аппарат 2023 шықәсазтәи аусура аихшьаала ҟанаҵеит. Уи иазкыз апресс-конференциаҿы ирзааҭгылеит аихьӡарақәа, иара убасгьы зыӡбара рылшази ирылымшази азҵаарақәа. Ҵыԥхтәи ашықәс ҳалацәажәозар, 65-ҩык ауааԥсыра еиуеиԥшым азҵаарақәа ахәыҷы изинхьчара рыхьчара иазку рганахьала иҳадаҳкылеит. Урҭ ацхыраара рыҭара алшара ҳауеит. Иаҳҳәозар, нас, наӡынла 70 наӡыншәк рҟынтәи иааиз рус рызҵаара аркра ҳалшеит. Шәнаӡынк зегьы ҳаӡбеит ҳәа сҳәарц сылшаӡом, избан акәзар, иҟоуп асистематә азҵаарақәа, иӡбатәу, иара ҳара ҳаппарат амацара ҳалшарақәа рыла уи зегьы аӡбара ҳалшом, зегьы ҳаидгыланы, аҳәынҭқарра еиуеиԥшым ахеилақәа аус зуа ҳаидгыланы иҳаӡбароуп. Убарҭ асистематә зҵаарақәа ҳаркаанӡа, ҳара ҳашҟа иааиуа ауааԥсыра рызҵаарақәа зегьы аркра алшара ҳауӡом ҳәа сгәы иаанагоит иахьа. Нас, ари амш ус иалаҳхит, избан акәзар, хышықәса ҵит Аԥсны ахәыҷы изинхьчара знапы иану, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада далихижьҭеи хышықәса ҵит, хышықәса ирҭагӡаны ҳзыхьӡазгьы хәыҷык ҳалацәажәоит. Иахьа ииубилеи азгәеиҭоит ҳколлега, ажурналист, ателеканал Абаза ТВ адиректор хада, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, аибашьра аветеран Руслан Ҳашыг. Руслан Мкан-иԥа акыр аџьабаа ибахьеит ажурналистика аганахьала Аԥсны аӡыргара аус аҟны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи аҵарауааи рыхьӡала аиубилиар идныҳәалеит ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Иазгәеиҭеит Руслан Мкан-иԥа профессионалк иаҳасабала илагала шырацәоу Аԥсны ҳаамҭазтәи ажурналистика арҿиараҟны. Руслан Ҳашыг изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи арҿиаратә гәацԥыҳәареи. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Уи аатуеит Геннади Аламиа 75 шықәса ихыҵра иазку Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа иҟарҵаз адныҳәаларақәеи иажәеинраалақәеи рыла. Ажурнал апоезиа аҟәшаҿы икьыԥхьуп апоетцәа Кәым Фломиеи, Белла Барцыцԥҳаи, Анатоли Лагәлааи, Иван Миқаиеи, Дырмит Габалиеи, Џьамбул Инџьгьеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы Шәарах Пачалиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра ҳаҭыр азы икьыԥхьуп иажәабжь «Афырхаҵа Тата» Ташьи Енвер Ажьиба иажәабжь ҿыци. Аиҭагақәа рыҟәшаҿы ажурнал иануп Антон Чехови, Александр Вампилови, Еҭери Басариаԥҳаи Иури Лакрбеи рырҿиамҭақәа. Апублицистикеи аҭҵаарадырреи рыҟәшақәа рҿы иануп Руслан Қапбеи Валери Бигәааи, Ельвира Арсалиаԥҳаи Валентин Коӷониеи Борис Қьаџьаиеи Мадина Дарасалиаԥҳаи Елеонора Коӷониаԥҳаи русумҭақәа. Иаарласны араионқәа зегьы рҿы инагахоит ажурнал аномер ҿыц. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит, аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак амҽышаҽны. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус рҟынӡа, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Очамчыра ҽынла 27 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 26 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Риҵа ҽынла 25 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, араҟа аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-7 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 1 метр рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 20 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа, уажәыҵәҟьа ҳаибабоит, ҽаџьара ишәымган.